Gabab song ang o biduri mani norok jotono nukhana hai diba jung jotono nukha ani channel simia kubangma jotono channel no rijak je o burui buskango kubangma rang koti koti taka tui khobor chai tongmani bo tamo hingke bini jibono surang bo nugyaku do amsung nugyaku hingke nugya nukmani bo tam khlai tongnani abo palma yang tongkha ang sawai miya chuno boda tuike jodi koti koti taka atkasa chuno ri khankhe chung boda mo hayang tongno palmaya kobor chawai rang no tisa na de na hui to na de na abono tuye bego dai bazar khorto da khlai tongmani chakha shopping da khlai tongma chakha gari da pai tongma chakha chungsi palmaya hoi tongai ang wansu gota iga bobo oburi bo abhai no hoi tongkhana haisi palma yang tong habo bini jibono umsu rang to bonu ya ko guarantee bini busai police khai phano police angrom kha 50,000 no bin busai beton mano busai ada tong na ba agortola tong nai borok cha thani khorcho khlai thani busani bebak no thangnai ga amsu rang bo bahikle sanamoi manai kaisa jaga burung khai bahikle asu koti koti taka rang bo burung khai manka ani bo kaisa cinta nangka belai cinta nangka hingga bai songsana kokha mosi ang je jorao video upload khlaimani yagulo hingge jo ani aro kaisa call phaika dara nung nondorani ni video sanam kana ainso hingge ang nondorani sabo ang poilo to bin mungmaya nondorani sabo ongkha nondorani hingge ang sungkata bono sama nondorani are o rang kubangma tuye konoi tongnai burui nondorani abo chini parani si so nge boi baksa salaya diba ambasani na ba ambasani ya chin para mendi ni si no so sale magana henge no mendi do mendi ni si o buroi bin mungkha nondorani chini basi klayo nge bin busa ke police khayo bin busa ju khoroksa tongo busaju khoroksa hingke bin bufani mung hingke chitto de borma ani so chung kaham ke sawai mano bini system bo bahai borok hin so are obak nangthakang oteri obaba angba bisisa chaljabla sa ani nokni aro thangna ke 30 taka nango yang shortcut lama tui thanga ke matro 20 minute nango are obak amhai jagani ani nogana ni borok singoi tongso angkai hinui tongo boro ni borok ongkha nai nai hingke sungkata bo omsurang boro man norok to bini parani borok nor kahmwe sawai mano bahai klai bo omsurang aji khana hinsungmani abole dara ang asu sasungmaya kintu bo buino thokayo buino thokayo atura hino boso thokai nata thokai kha bo boro manai ba hingke borok bo asu correct sasungmaya do thokai na hinui chau hingke borok je idea khlaimani thokai na hinui je idea khlaimani abo thik thikung ya diba tabok bini nondorani ni pokke kubangma borok mane je rangsa jaknai rok tabok nukjak phaibi kana bole je ani 10 lakh na kha ani 50 lakh na kha hinai okor phaibi kana bole oboni bagano ang mawan su khai se pa nondorani hai borok bini busai to do duty time hingke bo thana thangnai duty khlainai hingke bin busai duty thangmani pore hingke obo bini bo bahai business ungkha bujimaya bahai system bini business rang bai rang na business ungkha je uje agartala hai sohor kotormao je tongnai rok amsuda ulungna je nondorani hai borok ni thani o 10 lakh rang 50 lakh rang o tekhe jomari oi oboni tamuna ni double rang hera feri na hai double abhayang na hinda rekha na bini sei company tam company ni samung ba bok laika abo jeri na roksi bor kahwe sawai manse na haisi ang o je ani 10 lakh rang nakha hini je samani bor ni kokba ang khai asum sposto buji maya haisi norok buji da mangkha sawai maya ingke pa wanama singjang jakhang haisi nge bini logi khoroksa tongo sanjana hine te khoroksa burui o video chaknai no sanjana angkhana sombobona cover chalai tongkha borok haisi cover chalai belai wanama singsa
amsurang tam khlai tonnani borok si borok chabai malia haisi chabai malia tabuk tamkha tabuk bin busai ni bo chakri bini busai chakri manani sikang bomsu kosto khlaigana na jung saibani chini borok kaisa kaisa chakri manani thangka ke busu khaisi khaporom khlaina na busu yang nogo chuk yamang borok kaham khlai chakri man thangka ke kaham khlai chawai tongani tabuk bini bihik ni duseno bin busani chakri bo thangka ayadiba suspend te tabuk thanawono tongna borok police ni capture ron tongna te se burui tongthoknai tongthomasing tongthogoi chanarung ya nungnarung ya melang chai tongnai burui bonna o rangna masakha ta video sim nai tongtong ta bolta police ka se diwo tam lapungkha mendi hai jagao kubangma borok sugia tongo bagai phano ready sawang khai di borok ke bo bahige income khlai gang sawi me ale asurang kubangma jote bai thangne income khlai mane je satwi phane income khlai genge ba gorib rong no bago ready kubangma chung hai sugia borok tongo nok bai jaknai lama hamya borok sanam ready sini jaga ni sare rokok samal nale nango nana tabuk amsurang ready genge nungtam khlai no ang sigang cover sai sileng thanai himbak sakai so chere rokta ang leng si thanai tom khaya ang khai phun painai phainai abai rok nai so o borok bo ma hoi tong khaisi borok ni life bo borok first time usurang kubang nugo haisi borok bini thani nate mane borok no thokaina ni kaisa borok ni business no ma hoi tong khaisi borok no thokaina ni business bonobo thokago soimia bini busai office thangmani pore heke urang ni business khlaina rok bini nok buskango gari mangsi buthak jakheno apirok ang khanamani abhai hine ang khanamani tabo jebono rang jomari na phayuta ek ni double singna ingke 1 lakh rekhe 2 lakh nai 50 lakh rekhe 1 crore nai abhai double hine da joma gari tulai khana bobai malai na phai ang soimi abo abhai hinoi an kunjo je khana mani wa botoi business gari se line bin dog buskang of khataro mono rang rina phayu ham suda klai ranga jinane amai ga ranga jite cover dai to khabo kubangma bin busa khoroksa tongo burui bin bufabo tamo paradise ta tamo jani ngoi nogo asor klai jak bini busa jukni tomungno nugoi khnawa bufani tebo sori bari jakaisi tebo sori bari jakeno tale wanama singsa haisi chini bororok wanama singsa abono buino thokai chamani rang buino thokai namani rang abo kono dino samungo thepai mai mani kok thik adana ta bole thik nongkhana bole magna mamani rang magna thangnai haisi buino thokai amsu chanani hene kuti teka thokai burung khai toni mani masalia ta magna thanga bole inka o kok nang ya thangya haisi kok nango inka abono magna thanga bole magna thanga ani sobche loss tabung jakha busani je chakri suspend mani abo joton slay loss je bihigni o tomung abo hai ungya ge beni chakri thada thangkamo bihik u tongoi kobor sai tong kharang nugoi kobor sai tung yang kai borok mata manja gala khamo nini nogo kuti taka rang dai ti mani sab saimana tongba abo bini bokha jemon ang rang nugoi tongoi malia ang kaham gai tongna musung lia ang kisa jelo thangnani musungkha ang police ba romjangnani musungkha ang news hokanani musungkha amai rok ni sak musungmani yadabo kaham gai chawoi nungoi tongnani nabono bin thanam surang tongo no police patta mano kebo sawi singmai ata bin thanam surang tongana tini bo jodi amhai khlai viral khlai riya hingkai u je rang joma rinai rok hinoi je nukjak phaimani o bororok kono patta kuroi kono saimangala khamota aino bole awla ses khotom
Tao kan nukjak phaibi ka bini video viral ngone nukjak phaibi ka borok tebse nukjak no haise ani bo 20 lakh tongo ani bo 35 lakh tongo ne tebse nukjak no total 5 কোটি রঙানো হয় আমসুকা রিখা বরিনো রাং yango ang khnamani yango tamo bike rok pai ri khapo parabo amar rohin khnao ang je khnaman da ngenge abono belai wanama singsa chini bororok pa belai wanama singsa chini bororok bini kokno sakai mane munina ra muchung joda joli ang chabai se mayang itamo haise chabai maya cover sluk borok ya damo মানে কোনো চাই কাম কৰি আমাই খলাই কানে সাক সাক তাও পুলিশ नि জালো কলাই যাক পুলিশ ন বসে নাইতুক থাংছি ব পুলিশ নাইতুক ইয়াও বসে নাইতুক তং পুলিশ नि হিন তং খাটা আনরম তলাং ফাইদি আনথানম সুরাং তংগো আনা তলাং ফাইদি বরক নে বখরগো কিচা আইডিয়া তংনা নাগো আম সুরাং গোবাং মা হিংকে আই সোশ্যাল মিডিয়া ভাইরাল ngো কি পুলিশ ফায়া তংনো কি পুলিশ রম ya তংনো অবস্থায় মারা দরকার আমসু বদা আমসু ব্রেন কত নগৈ বরখা কত বলে খম বুরিলে ব্রেন আসু দা চিকন আমসুরা ওয়াসুনা কুরু অরুঙ্গিয়া বলে ওয়ানা মসে চাইছি yang te bisi to kok salia tabok bini tongthok mani ses pai khaise tongthok mani paioi bo tabok loka bisi bo dalbu tu chai tongthong tabok to okhor phaibi kya proman ja nemsu thokai chao ani nemsu thokai chao bote bisi chabok lainai bini tongthong mani fol tabok khiguruk de jot okhor bekhe bini ses pai kya amahai borok bisi sak no laija khangge borok mahai nongo belai tongthok mani bo kaisa limit tongo kobor chamani limit tongo haise tongthok mani bo limit tong bini bo limit charang bai thang haise kobor jai thang abo brain kam khali ai bini rang nogoi rang ni bahai manai drugs chamani hing thang abo kobor tabuk tong ni jelo kono byapari haino bole babsong tong tu jelo dosto bini si tia bosanile dus kore hine wanso gang চাকরি তো থাং দং হাবলে বিনি চাকরি থাং দং হা না বসাইবো সাই দামান ছয় মিয়া ও রাং অলরেডি আসু কোটি টাকা রাং বসাইবো ছয় মান না হায় আনি আইডিয়া ফিয়া বসাই ছয় মান ফানো एग्जांपल ता आं सामानि गक्ता आबो के बानो साया आं वानसुक माने बसाय ছয় মান ফানো बसाइबो साजा खुंना माहारक ताखाय दिदो माहारक तां दिदो मनो साजा खुंना हंगे बो tongmali yata bo musung suka video khlainani buino phunungani musung suka ta bo bini o bokhorogo haja habliya boirom da tong tam khlai tong police da phai tong ang o rang buino phununglo sinangwan thanu surang tongo tisi bo tongje mali yata musang motok suka sungchana musung mani hai musung suka ta bo phunungna musung suka haise amone bagai bo tongai mali ya abhaing ta abusai ba hingana ta bola chi sindal dungma tongnarung ya chanarung ya tabu asurang bo thangka tabu an chakri bo thangka abu chung police ni custody bo joto ni bagai mangse buthana musung to khana bo khai to bihigno romboi dam jare dam soprang na musung to khana police ni simi yogoi phamai yagolo phana nogo phage boro hisang le tangla ne thikai thikya bolai na haisi o logi tongnai buri bare bujak nai bin thani noroni tong thongmani bara ni bagana tini mahengo noroni tong thongmani bara ngia khai tini manjagala kamu rangjin than tong kamu hani busai tangnai haisi tam tari tam tanglai nai nogle per nai haisi bo nokung mani role sugrum jangnai si abo guarantee se man tonga jodi police ni simi yok phai mani pore phanta bujang nai o bihi bujang nai busai ni thani haisi birat kha tanglai nai borok omhai rang borok ni jibon মানে থুয়া সাক তংফান অমসো বড় আজি মাইয়া হাইছে 4-5 কোটি রাং আজি মাইয়া পুলিশ চাকরি খেমা 4-5 কোটি রাং আজি মাইয়া সতে ফাদা ফাইনো বাইনি কমখাই বুলাই ন অব পারা গানা গেনি বরক তংখাই বরক সামে মানাইতা বড় ইয়াং পারা তং ইয়া হেনো আগরতলা তং পারা তংখাই চুংখানা নাই আগরতলা তংখাইলে চুং সামে মাংলা অব যে আগরতলা মিন গানা তংনা রকমখাই সামে মানাই ang te kono sana mo sungli ai si lai muri ko tong jak suka ngomorong ya da comment khai man no ro ko ullu da buri ullu na o thajing saman hai
rang kubang ma atka san ko cover chai dong amai nong kana ta ma sundar comment bisi tu soi mono ambai malai nok bai next video kaisa iPhone second hand iPhone phalai omor soksuk ya chini ti prajuk burino iPhone free rina hinoi rom freoi tabor rom jaknani aditya das hinai abono ti bachung kok salanai next video ambai an channel ko talangbai tong ke subscribe ni bising tu norok chubai mano horka